Nyemb i nnola bé. Hiki mut a gwéé i wé nkôm kel. Jon di waa kon nyemb woñi, inyule mut a ngwéé, a niñ ndi a wo. Di bana ha bañ mahoñol mabe inyu i niñ loñge niñ, inyu i bana niñ lam. Di nlama yéñ i bana sôkbôk maséé. U boñ le hiki jam li pémél we, u tehe i loñge i yé mu. Hala a boñ le u yi kéñ boña woñ. Inyule boña a yé a wo, wee mut a nwo. Jon u waa ôm maasoñ nsohi. U béna béñge le i yom i mpémél we, baa we bé nyen u nsuu i yom i, i ke bisu? Jon u nok le, Yôi a kal njee, nye a njee ki béñba. Ibale bo u mbéñba bé, kilba. U nlama ba maséé ni mam malam u mboñ i niñ yoñ. U tééda le nyemb i yé lisuk li niñ li hiki mut. Jon u nlama bé kon nyemb woñi. I mut a yé ngwélés a nkon bé nyemb woñi inyule nyemb i nnola bé, ndi kon won i nnola.